Мария Илюшовась «Добрая песенка года» фестивалень инь ёмла пялькстыхнень эзда фкясь. Тейнза аньцек 5. Стирнясь пяк кельгсы рисовамс, морамс да кштимс. Аф ванома кизонза лангс, Маша ни аф весть морсесь лама ваны инголе да сявондсь каземань вастт. Тя фестивальса 29-це идень кужонь тонафнесь пяльксты васенцеда. Вейке сыре бабиненть арась ули-парозо, весе, мезе сырькаенть, падизе ды кайгазо. Сайсы бабась кайгиненть ды ушоды седямо. Парнеть потсто вайгельнеть сыст куставить морамо. Тосо эрить някат, някат панить прякат. Някат панить танци прякат, кодат вадрят някат, мазы капуйкат. Панить бабинеть каванить, сыречинзэ панить, паро лездыцят. Бабась эресь-бересь, чачсь мури суринеть, орчизе ды кодызе сон эстензэ някинеть. Мазы кодни кодамсо максыцясь вечкеманзэ, кодсесть скалгатне домкасто, пандыть паронзо. Эрить бабать вакссо, вишка парь потмакссо. Някат панить танци прякат, кодат вадрят някат, мазы капуйкат. Панить бабинеть каванить, сыречинзэ панить, паро лездыцят. Васенцеда «Добрая песенка года» ошень фестивальть пялькстомать ётафтозь 2014-це кизоня. Эста пялькстода ульсь аф пяк лама. Но ваныхнень да пялькстыхнень мяльс фестивальсь тусь эста киге. Тяни арьсихне няфтемс эсь морамань эсушиснон, лувкстна кизоста кизос касы. А пялькстомась тя киза тяшкстасы эсь васенце юбилеенц — 5 кизот. Юбилейнай вокальнай пуромксса пялькстыхть 5 кизоста сявомок, 14-сь молемок ушеды морайхть. Мазы щамса асу стирнятне да цёранятне няфнесазь эсь маштомашиснон народнай да эстраднай жанратнень эса. Винцне морайхть ськамост, лиятне ансамбльса. Пяк лама жаба принимать кармай участие. И музыкальнай школаста, и детскай садста одарённай жабатне, и общеобразовательнай школаста, и Центр детского творчества. Отборочнайсь ульсь 250 участников, а гала-концертти повсь 150 участников. И цельсь конкурстсь тяфтама, чтобы жабатне ульсть занятайхть, выбирать карматама самай одарённай жабат. Анастасия Чалдаевась тонафни васенце класса. Сембестак пингонц стирнясь лемнисы кельгома тевонцты — музыкати. Школьнай урокта башка Настя якай художественнай школав морамань коряс занятияс. Сон пяк хочет морамс, пяк. Ну, выступандай, наверное, в своей жизни омбоцекс только. Поэтому пяк сон переживатондай. Мзярда шабатне кштихть и морайхть, тя пяк пара. И минь, тядятне, тисаськ станя, чтобы шабатне касольхть павазокс. Сяськихнень да призёрхнень лемсна кармайхть содафт итогонь лихтемда меле. Эрь номинацияса да кизонь коряс группаса кармайхть кочкафт лауреатт. Тяфта жа тевонь содай жюрити эряви лихтемс гран-принь сяськить. Татьяна Терентьева, Игорь Гангаев, «Од пинге» программась.